Merhaba arkadaşlar. Bugün Bandicam'de nasıl sesli video, yani şu an yaptığım gibi nasıl sesli video çekilir onu göstereceğim. Burada videoya giriyoruz. Videoda ayarları tıklıyoruz. Ve burada şu ayarları, yani birinci şu ayarlara tıklıyoruz. Burada kayıda tıklıyoruz. Bu mikrofona çift tıklıyoruz. Burada dinle yerine geliyoruz. Aygıtı dinleye tik koyuyoruz, yani tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra düzeylere geliyoruz. İşte burada bu şekilde bunu sesinizi ayarlayabiliyorsunuz. Yani bu şekilde yapabiliyorsunuz. Onun dışında ne bileyim, webcam, yani burada kendinizi çekmek falan istiyorsanız buna falan da tıklayabilirsiniz. Yani bunu da göstereyim. Bu video zaten kısa olacaktı. Yani daha fazla bir şey yapamam. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.